الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Тахана ШаӀбан бутт болабелли, ткъа мархи бутт тӀекхача нисса бутт хан а йиси. ШаӀбан бутт, иза а бу АллахӀа базбинчех, я шена чохь еза хенаш йолчех цхьаъ. ШаӀбан бутт, иза цу мархи баттан тӀаьххьарлера хьожа схьаеттало бутт. Мархи бутт тӀекхачар, и тӀекхача неӀарш дӀайоьлла бутт. Мархи бутт тӀеоьцу кечло бутт. Цу мархи баттан шен дегӀаца а, шен ойланца а, шен дагаца а, шен ечу Ӏамалца а, шегара къиной агӀо дӀаяхарца а, оцу ерриге а агӀонашца цу мархи баттан тӀевоьрза, цу мархи баттан кечло, цу мархи баттан дуьхьал воьрза бутт бу ШаӀбан бутт. Ткъа и мархи бутт юха а хьан тӀекхача берте беа, далахь а, ца хаьа хӀинца а веш муьлхарг цу мархи батте вер ву вайна. И хенаца дерг, Ӏожаллица дерг, иза Делан къайле ю, хийла нисло дуккханна бевза безачаьрца нисделла а хир ду. Меттигаш кхана марха лоцу аьлча дӀаволуш. Цуьнан шен дагахь а долуш кхана мархи бутт кхобур бу ша, я кхана дуьйна мархи бутт кхаба а волалур ву, мархи батте ша ваьлла а моьттучу хенахь, кху дуьнен чуьра Ӏадика дезаш. Цуьнан шен цкъа дагадеана доцуш долу. Цундела йиснарг кӀезиг хан ялахь а цу мархи баттан, амма хӀинца а вайна ца хаьа-кх веш муьлхарг цу мархи батте вер ву. АллахӀа дерриш а дохийла вай цу мархи батте. Ткъа и мархи батте вала, цу мархи баттан кийча хила, цуьнан кечам бан, цуьнан ойланца, Ӏамалца, къиношах дӀацӀанваларца кечвала, хьо цу къемат мархи батте ца валахь а, хьо хӀинцехь дуьйна цуьнан кечвелла кийча хилча, и цу мархи батте ваьлча санна, цу мархи баттахь ахьа дан леринчуха и динча санна, ял схьаоьцур ю ахь, нагахь цу мархи батте валар хьан ца нислохь а, хьан и ният хилчхьана хӀинцехь дуьйна. Хьо цу хӀуманна хьайн дега ойланца, хьайн даггара, и дог хьан гуш верг АллахӀ ву, тӀогӀул нах Ӏехабарх, я айхьа хьо Ӏехаварх чекх ца долу, и хьан даггара ният долуш, цу хьайн ниятца, цу мархи батте кхачахь, цу мархи батте валахь, хьан дан лерина долу, и мел дукха далахь, хьан дан лерина ахь охьадиллинарг а, и цу мархи батте кхачале хьо кхалхар нислохь, оцу дерригенах ял схьаоьцур ю-кх ахь, АллахӀан хьалха цуьнан гергахь. Цундела массо а агӀор чӀогӀа коьрта ду цу мархи баттана кийча хила. Вуьшта масаллица аьлча, хьуна цхьа хьаша вогӀучу хенахь кечам бо ахь цуьнан, муьлхха цуьнан кечам бохуш долчу дешан муьлхха маьӀнаца бина, цхьа лаххара маьӀнаца бина кечам бо ахь. Амма хьаша вогӀучу хенахь и кечам бар цхьатерра ца хуьлу хьан. Хьуна богӀуш болу хьеший бес-бесара хуьлу, и хӀора а хьаша вогӀуш беш болу хьан кечам а хуьлу бес-бесара. Ткъа стенах доьзна ду иза? И хьаша хьуна мел мехала ву хьаьжжина. Цу хьашан мел мах бу хьан даг чохь хьаьжжина. Цу хьашаца хьан даг чохь цуьнан долу дозалле, хьан даг чохь цуьнан болу меттиге хьаьжжина хуьлу хьан цу хьешанна кечам бар. Цундела цу хӀора хьешанна кечам бар хьан бес-бесара нисло. Амма хуьлуьйтур вай и хьуна вогӀуш волу хьаша хьан дахарера, хьан бевза безачарна юкъара уггар мехала верг, уггаре ца туре верг, уггаре хьуна веза верг. ТӀаккха ахь кечам муха бийр бара, хьайн муьлхха а кхачо яцар дисарна кхоьруш, хьайн цхьа муьлхха а хӀуманна тӀехь, мел кӀезиг хӀуманна тӀехь а ледарло хиларна кхоьруша, дукха хӀайтта аьлла хьийзар вара хьо и хьаша кхачале бохуш. Изза мархи бутт бу. Мелхо а цу хьешаца долчу гӀиллакхех, вайна юкъахь лелаш долчу гӀиллакхех ду-кх и хьаша вогӀучу хенахь, и вогӀуш вуй хьуна хууш долуш, и вогӀучу хенахь цо неӀ тоххалц чохь ца Ӏар, мелхо а и неӀаре кхачале цуьнан дуьхьал валар. ТӀаккха и мархи бутт бу-кх хьуна хьан хьешех, хьуна богӀуш болчу хьешех уггаре а хьоме а, уггаре а беза а, уггаре а сийлахь а, уггаре а лакхарчу меттехь хила безаш волу хьешех, мелхо а аса дерригенал а хьалхара волу хьаша хьуна нагахь и хаахь. Хаам ца хаа делахь массарна а. Цу мархи бетта хьаша, и мархи бутт хьаша хилар, цу кепара цуьнан меттиг балар, цу кепара цуьнан дозалла хьан даг чохь хила, цу кепара веза ахь и хьаша тӀеэца, хьо цкъа кхеташ хила везаш ву цу мархи баттах дерг. И мархи бутт иза хьуна муха хьаша ву, хьуна хӀун пайда бу цуьнах, хьо цуьнах кхеташ хила везаш ву. Ткъа и кхеташ верг-м чӀогӀа кӀезиг караво хьуна. Цундела и кхеташ верг чӀогӀа кӀезиг хиларх терра, хийла гур бу хьуна хьайна бевза безачарна юкъахь нах гӀайгӀане боьлхуш мархи бутт тӀебогӀучу хенахь. Мархи бутт тӀебогӀучу хенахь гӀайгӀане боьлхуш. И шайн гӀайгӀане бахар къайладахьа дезий а ца хууш шайн меттанашкахула цхьацца ойла йолуш, йоцуш, дагахь хӀума долуш, доцуш, и маттехула схьа а олуш, и мархи бутт тӀебар гӀайгӀа юй, и цуьнах гӀайгӀа хуьлу. Бахьана дерриге бахьана, уггар коьрта долу, уггаре бухера долу бахьана шена вогӀуш волу хьаша ца вовзар ду, цуьнан меттиг ца хаар ду, цуьнан меттиг ца бовзар ду. Масала, хьуна цхьана хьаша вогӀу аьлла, хьуна цхьа хаам хилча, и вогӀуш волу хьаша хьуна мила ву хууш ца хилча, и мила ву хиъча, ахь цуьнан бийр болу кечам ца хуьлу хьан. Хьуна вогӀуш волу хьаша цхьа лераме стаг и валахь, я цхьа веза стаг и валахь, я цхьа дуьненан паччахь хуьлуьйтур вай и валахьа, ахь цуьнан кечам дукха леррина бийр бара. Амма и дуьненан паччахь хьаша хьо волчу вогӀуш хенахь, хьуна вогӀуш верг и паччахь вуй, хьаша вогӀий хаьа хьуна, и паччахь вуй ца хаьа хьуна хьайна вогӀуш верг. ТӀаккха хьан кечам хир бацара иштта, я цуьнга хьежар а, дагаца и тӀеэцар а хир дацара иштта. Изза ду. Мархи бутт хьаша вуй массарна а хаьа. Мархи бутт иза хьаша дика хӀума дуй ма хаьий массарна а. Хьаша волчу хӀусамехь беркат, хьаша вар цо диънарг сагӀа, иштта дӀа цу гонахьа девза вайна и дерриге а. Цундела иштта и цхьа вогӀуш волу хьаша санна тӀеоьцу и мархи бутт, делахь а даг чохь мелла а цуьнца, цуьнах ийза луш волуш, даг чохь мелла а цуьнах и ца оьшуш. Хьайна вогӀуш волу хьаша мила ву ца хууш вогӀуш волу хьаша, и ца веача а мега хьуна. И ца веача а мегаш хуьлу хьан дог-ойла. Ахь тӀехула гучу ца даккхахь иза, ахь хьан маттехула дӀа ца алахь иза, хьан цхьацца вон ван везаш, я гӀуллакх нисделла цхьаъ хилча, цхьа хьоле хьаьжжина, хьуна и ца оьшуш меттиг хуьлу, и мила ву ца хууш волу хьаша вогӀучу хенахь. Иштта И мархий баттаца хуьлу хьан. Хьаша ву, тӀаккха цу хьашаца цхьа гӀиллакх хӀотто деза, цхьа ларам хила а беза, тӀаккха хьаша дика хӀума а ду, и девза массарна а юкъара. Делахь а хьо волчу вогӀуш волу хьашан дозалла, цуьнан меттиг, цуьнан Далла гергахь болу меттиг, иза Дала хьайна дина совгӀат хилар, Дала и бахьана хьуна хӀоттош хилар хьуна нагахь хаахь, хьо ялсамани чу ван, дийнна хьайн шерашкахь ахь ца яьккхина йолу ялсамани хьоьга цу цхьана батта чохь яккхалур йолуш, нагахь хьуна нийса и бутт бахьа хиъчхьана. Иштта цуьнах доьзна ду дерриге а. Амма и хьаша, и мархий бутт бохуш долу хьаша вевзаш верг, и вовза ма-веззара вевзаш, цуьнан довза ма-деззара цуьнах долу хьакъ девзаш верг, и цкъа а хила йиш яц гӀопал оцу дерригенах а. И цкъа а гӀопал хила йиш йолуш вац цу дерригенах а. ДӀаладогӀа ахь пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Усамат ибн Зайд дуьйцуш долчу хьадисе, цо боху ша, хаьттира АллахӀан элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان». ШаӀбан баттахь санна ахь дукха марханаш кхобуш цхьанна баттахь ма ца го шена аьлла, хаьттира ша АллахӀан элчане. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп деллира шена: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». И бутт шена чохь нах гӀопал хуьлуш болу бутт бу иза, оцу Раджаб баттаний, мархий баттаний юкъахь. Раджаб бутт, хӀинца селхана дӀабахана болу Раджаб бутт, иза беза бутт бу, иза АллахӀ бихкинчу беттанех бу, олий, цу батта чохь марха кхабар хуьлу, цу батта чохь цхьацца буьйсанаш бух болуш далахь, дацахь, денъяр, Ӏамалш яр, цхьацца Дела хьехораш, бух берг доцург, и дерриге а эдой, иштта хуьлу мархий батта, тӀаккха ша кепара меттиг хуьлу цу мархий баттаца. Амма ШаӀбанах, цунах гӀопал хуьлу нах. ГӀопал хуьлу цунах нах, оцу батта чохь марха кхабарца, цу батта чохь Далла тӀеверзарца, Ӏамал ярца, Ӏесачух дӀакъастарца, оцу дерригенца. Цундела нах гӀопал хуьлуш болу бутт бу иза. Цундела кхобу ша оцу батта чохь дукха марханаш, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта нах гӀопал хуьлучу хенахь, цу мархий бетта, и шена вогӀуш волу хьаша мила ву, цу хьешан дозалла а, цуьнан меттиг а хууш волу, цунах дика кхеташ волу, и дерриге а девзаш волчу АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца бахийтара и ШаӀбан гӀопал волуш дӀа. Нах хилара цунах гӀопал, и ца девзарг, и ца бевзарг, цуьнан меттиг ца хуург. Амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа леррина ларбора и ШаӀбан, кхин цхьанна баттахь ца кхобучул дукха марханаш кхабарца цу баттахь. Кхин цхьанна баттахь ца кхобучул дукха марханашна цу баттахь тӀеверзарца, АллахӀан тӀеверзарца, и ма цу мархий баттана кечаман санна, кхин дика аьлча, цу мархий баттана кечам бара иза. Ӏаишат ма-дийццара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم. АллахӀан элчано марханаш кхабар цкъа хенахь дӀаволало я, ванах, кхо марха ца кхобуш де долу юьтий техьа аьлла шайна хетадаллалц. Цул тӀаьхьа марханаш ца кхобуш юкъа хан йолийтара цо, ванах, кхо марха кхаба кхобий теша аьлла шайна хетадаллалц. فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمال صيام شهر غير رمضان. Амма мархий бутт боцург цо буьззина батта марханаш кхобуш дайна ма дац шена, бохура Ӏаишат. وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. ШаӀбан баттахь санна цо дукха марханаш кхобуш а дайна дац шена. Оцу ШаӀбан баттахь иштта дукха марханаш кхабар АллахӀан элчано цу мархий баттана кечаман, цу мархий баттана шен дегӀ марздеш, мархий бутт тӀе ма беанехь, дийнна шарахь марханаш ца кхобуш Ӏа а Ӏийна, мархий бутт тӀе ма беанехь, марха кхаба волавелча, са хьергалъяьллий, са кийра лозий, соьга бӀаго хьийзий, соьга марха ца кхабалой бохуш, дӀа эгар воцуш, я марханаш юкъара деха дезар доцуш, я марханаш юкъара ахь ца дехахь а, уьш юкъара ахь ца дехахь а, цу мацалло гӀелвина, Ӏамал тӀе хьо верзалур воцуш, цу мацалло вожийна, я цо саттийна, цо Къуръанаца, ламазаца, Дела хьехорца, кхидолу хӀуманца хьо дегӀехь ницкъ байна хьо хир воцуш, цундела ахь дегӀ цу марханашка хьайн марздеш, цу мархий баттахь и марха кхабар дегӀан аччи даьлла, дегӀан марзделла хӀума хилийтархьама, хӀунда аьлча и мархий бутт Ӏамал йо бутт бара. И мархий бутт меца Ӏа бутт бац, и мархий бутт Ӏамал йо бутт бу. И мархий бутт АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара вайна, вай Делах кхерар сов далийтархьама, вай ийман лакхдалийтархьама АллахӀа боуьйтуш бара. ТӀаккха и мархий бутт, цу мархий баттахь ийман сов дер дац, я хьан Делах кхерар чӀагӀлур дац, хьо дийно сарралц меца Ӏийнера аьлла. Мархи баттахь хьо меца Ӏийнера аьлла чӀагӀлуш дац и ийман. Мархи баттахь Ӏамал йича тӀаккха чӀагӀлуш ду и ийман. ТӀаккха долуш ду и сов а. Хьан шаран кечам бу иза, кхидӀа хьуна тӀедогӀуш долчу шаран хьо кечвеш, шаран вулуш ву хьо цу мархи батто, тӀедогӀуш долчу шаранна цу мархи баттахь ахь гулбина болчу ницкъаца, цу мархи баттахь ахь хьайна чу оьзна йолу ас дерриге хӀаваъаца кхидӀа хьо дин баттахь чекхвала дезаш, дин шарахь чекхвала дезаш. И дин шо ас мархи баттахь ахьа хьайна гулбина болу ницкъаца дӀатакхо дезаш. Цундела мархи бутт чӀогӀа Ӏамалан тӀеверзаш болу бутт бу, тӀеверза везаш болу бутт бу, иза меца Ӏа бутт бац. Деккъа меца Ӏар яц цу мархи бетта Ӏалашо, хьо меца Ӏайтар, хьо маца валийтар, цу дуьхьа боссийна бац, цу дуьхьа баийтина бац АллахӀа вайна и мархи бутт. Цундела Ӏамалан бара иза. ТӀаккха цу Ӏамалан хьо кийча хир волуш, хьо мацалло гӀелвина, хьо цу Ӏамаллах вужур волуш, хьо цу кепара хир воцуш, хьо кечвеш дар, цу ШаӀбан баттахь ахь марханаш алсам кхабар. И кечам бар Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беш берг цу ШаӀбан баттахь, цу мархи баттан кечлуш, цу мархи баттана тӀеверзаш, цу мархи баттана и веза хьаша тӀеэца шен дегӀ, шен ойла, шен са, шен дегӀан ницкъ, шен гай, и дерриге а агӀо цу мархи баттана кечъеш, цу мархи батта и веза хьаша тӀеэца, цуьнан кийча хуьлуш и веза сийлахь хьаша лара, цуьнан дала ма-дезза долу хьакъ дӀадала, цуьнан кечлуш дара и дерриге а. Иштта и ШаӀбан бутт бу Ӏамалш хьан стигал АллахӀан герга хьалхьуш болу бутт бу иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-диццара: «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». И ШаӀбан бутт бу, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамалш, лайни Ӏамалш Ӏаламийн Дела волчу АллахӀан тӀе хьалаюьгуш болу бутт бу и ШаӀбан бутт. ТӀаккха шен лаахь шен Ӏамал ша марха а долуш хьалаюьгийла. АллахӀана шен тептарш тӀедахьча, шен тӀаьххьара кху шар чохь ша еш хилла йолу Ӏамал марха долуш ша хуьлийла. Мархи беттан дозалла, мархи беттан шен кепара йолу меттиг гойтуш геннара и шар яра иза. Ткъа АллахӀан тӀе Ӏамалш хьалйигар аьлча, и Ӏамалш хьан АллахӀан тӀе хьалъяхьар бес-бесара хуьлу. Шар хьесап, шар коьрта хьан Ӏамалш хьалхьуш долу де хуьлу, я хан хуьлу, иза ШаӀбан бутт бу. ШаӀбан баттахь хьан шар чохь йина йолу Ӏамалш, хьан шар тептарш АллахӀан тӀе хьалхьуш ду. Иштта хьан Ӏамалш хӀора кӀирнах а ю АллахӀан тӀе хьалхьуш, хӀора кӀирнах хьалхьуш йолу Ӏамалш а ю хьан. Уьш хӀора оршот дийнахь хьалхьуш ерш ю. Иштта хьан Ӏамалш хӀора дийнахь хьалхьуш ерш а ю, хӀора Ӏуьйрин-суьйрин малайкаш хийцалуш хьалхьуш йолу Ӏамалш а ю. Иштта хьан Ӏамалш дерриге хьан дахаран йолу Ӏамалш, тӀаьххьара хьо валарца хьан дерриге тептар хьалхьуш долу де а ду, и хан а ю. Иштта цу бес-бесара йолчу хенашах цхьа хан яра, и шер коьрта цкъа хьан Ӏамалш хьалхьуш йолу хан яра и ШаӀбан бутт. Цу кепара шен дозаллица хоьттина болу бутт бара и ШаӀбан. Цу мархи баттан хьалхе, цу мархи баттан юьхьиг, цу мархи баттан кечам, и веза хьаша тӀеэца, цуьнан меттиг хьуна хоуьйтуш, цуьнан меттиг хьуна бовзуьйтуш болу бутт. Цу батте хьо марзво, цу мархашца хьо цу баттан кечво, цу баттахь алсам марханаш кхабар. ХӀоккхул аццул аьлла доза тоьхна, доза хадийна а доцуш, хьайга мел кхабало марханаш кхабар. Цу баттахь иштта дукха марханаш кхабар хьокъехь аьлла деана долчу хьадисехь дуьйцу кхечхьана, и хьадис Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ШаӀбан бутт берриге а кхабар аьлла. Ткъа вай хӀинца дийцинчу хьадисехь, цо Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархи бутт боцург буьззина бутт ца кхаьбнера боху. А хӀокхахь ШаӀбан бутт цо буьззина кхабар боху. Кхечу хьадисехь боху, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ШаӀбан бутт кхабар цо, إلا قليلا, цхьа кӀеззиг денош доцург. Цхьа масех де юкъара далийтар доцург, и ШаӀбан бутт кхабар цо. ТӀаккха и дерриге цхьаьна тоьхча, цунах вайн схьакхеташ долу маьӀна, Ӏарбойн маттахь лелаш, церан маттахь кхеташ лелош ду, цхьана хӀуманах ахь дукхах долу хӀума дича, и дерриге дина ала йиш йолуш. Иштта аьлча и гӀалат доцуш, иштта лелош Ӏарбойн маттахьа шен кеп ю. Амма вукху хьадисо гойту вайна, Бухарис, Муслим шинхьа а дийцина долу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана йолу Ӏаишата, цуьнан шен девешин кӀант, цуьнан уллера стаг волу Ибн Ӏаббаса дийцина долуш, цу шина хьадисехь, и шиъ и хьадис Бухари, Муслим чохь долуша, мархин бутт боцург элчано цкъаллиг цкъа буьззина бутт марханаш кхаьбна ма дац бохучо гойту вайна, хадам бо вайна, вукху хьадисехь дина ШаӀбан кхабар цо бохучух лууш дерг, цигахь дуьйцуш дерг, и цхьа кӀеззиг доцург маьӀне дуй цигахь бохуш дерг. Цхьа кӀеззиг денош юкъара довлийти кхобуш хиллий цо. ТӀаккха вуьшта аьлча, маьӀна хӀун хуьлу цуьнан, цу ШаӀбан баттара цхьа де ахь юкъара далийтича, цхьа де ца кхобуш Ӏийна кхидӀа бисина дина ШаӀбан бутт ахь дӀакхаьбча, хьо и ца мегаш дерг динарг ца хуьлу хьо. Хьо бутт кхаьбнарг ца хуьлу, а бутт кхаьбнарг ца хилла, и цхьа де юкъара далийчхьана кхачо ю, кхидӀа диснарг дерриге кхаба мегаш ду хьуна. Алсам марханаш кхаьбнарг хила, цу мархин баттана хьо кечво, хьайн сица, хьайн дегӀаца, хьайн гайнаца цу мархин баттана хьо кийча хилархьама. Ткъа цу ШаӀбан баттаха марха кхаба ца мегаш йолу я кхабар дика доцуш йолу хан а ю, иза вайна Абу ХӀурайрата шен хьадисехь ма-дийццара, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу: «إذا بقي نصف من شعبان فلا تصوموا». ШаӀбан бутт юккъе бахча, хӀинца марханаш ма кхабалаш, элира Элчано. ШаӀбан бутт юккъе бахча, хӀинца ма кхабалаш. Дуьйцуш дерг цигахьа, лууш дерга, ШаӀбан бутт юккъе баххалц, дина шарахьа я цу баттахьа марханаш ца кхобуш, схьа а веана, ШаӀбан бутт юккъе ма баххана, хӀинца марханаш кхаба волавалара, иза ца магийра Элчано. ХӀара ца магадар Ӏалашо я цуьнан хьикмата дуьйцу Ӏелам наха, иза хьуна мархин баттана хьо хӀинца мелла хьо кийча хир волуш агӀо, хьуна хӀинца мархин батта берте кхаьчча хенахь марханаш кхаба вола а велла, нисса хьо аса мархин бутт юкъа кхочур воцуш, и хьуна тӀе дӀаболалур боцуш, иштта ца нисдалийтархьама, дина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах нехь и ца магадар аьлла. Амма коьрта дерг вайна, и ШаӀбан бутт юккъе баханчул тӀаьхьа марханаш кхаба волавала ца магар и ду, хьо ШаӀбан бутт болабалле, я ШаӀбан бутт болабелчхьана дуьйна марханаш кхобуш схьавогӀуш хьо валахьа, хьайн марханаш кхидӀа юккъе баханчул тӀаьхьа дӀакхаба хьуна мегаш ду, амма иштта ШаӀбан бутт бола а балле, хӀора батта чохь кхобуш, масала, кхо марха хилла, йиъри оршот де хилла, хьайн марханаш далахь, и хьайн марханаша ШаӀбан бутт юккъе баханчул тӀаьхьа дӀакхаба хьуна мегаш ду. Иштта мегаш ду хьуна, хьан дӀабаханчу мархин баттах дисина долу марханаш хьуна тӀехь декхар далахь, и хьайн декхар такха, цунах дерг хьайн декхар тӀера даккха, и хьайн дисина марханаш, доькхуш марханаш кхаба, и ШаӀбан юккъе баханчул тӀаьхьа иза а мегаш ду. Амма вуьшта декъа суннат марханаш аьлла ШаӀбан бутт юккъе ма баханехь, суннат марханаш аьлла марханаш кхаба волавалар, цул хьалха ша кхобуш хила доцуш долу марханаш кхаба ШаӀбан бутт юккъе ма баханехь волавалара, и дара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхахь дихкинарга, вайна ца магийнарга. Иштта цу и ШаӀбан бутта кхечу агӀора аьлча кечам бу иза цу мархин баттан, и мархин бутт тӀебале, хьайн дисина долу декхар хьайн тӀера такха, и дисина долу декхар хьайн тӀера даккха. Ӏаишат ма-дийццара, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо дуьйцу: «إن كان يكون علي الصوم من رمضان». Мархин баттах дисина марханаш хилар шена тӀехь. Цунаха уьш декхна доцуш, уьш декхна кхаьбна доцуш дӀабаханчу мархин баттаха марханаш хилар шена тӀехь, «فما أستطيع أن أقضيه حتى يأتي شعبان». И ШаӀбан бутт тӀебаллалца уьш доькхийла ца нислуш ШаӀбан батте ялар ша, и ШаӀбан баттахь декхар ша. И тӀаккха хьан дисина долу марханаша, и марханаш тӀекхаба хьан тӀаьххьара йолу хан, хьан тӀаьххьара болу аьтто хӀинца хӀара карабеана болу бутт бу. ХӀокхул хьуна тӀаьхьависар къа а долуш, дӀабаханчу мархин баттахь хьан дисина долу марханаш муьлхха бахьанаца хьан диснехьа, и дисина марханаша хӀокху батте кхаччалц тӀаьхьататта йиш яра хьан, уьш тӀекхаба хьан аьтто боллушехь ахь теттинехьа, тӀекхаба хьан ницкъ кхочушехь ахь уьш тӀаьхьатеттинехьа, хӀокху кхаччалца тӀаьхьататта йиш яра хьан уьш. Амма хӀинца кхидӀа тӀаьхьататта йиш яц хьан. ХӀокху хӀара хӀинца мархин бутт тӀебалале, сихха хьайна тӀехь дисина доькхуш, дисина долу марханаш доькхуш кхаьбна, сихха уьш чекхдаха дезаш йолу ханна, тӀаьххьара йолу ханна, тӀаьххьара болу бутта иза хӀинца хьуна тӀекхаьчна. Мелхо а хьуна хьарам хуьлуш, хьуна хьарам хуьлуш, мархин бутт тӀекхаччал денош бен, оццул денош хьан марха дисина хьан далахьа, уьш хӀинца тӀе ца кхобуш хьо Ӏар хьуна хьарам а хуьлуш ду. Масала, хьан баханчу мархин баттах юкъара даьлла дисина 10 марха ду, хӀинца ШаӀбан бутт дӀабала бисина 10 де бен дац. ХӀинца хьуна хьарам ду марха а ца кхобуш Ӏа, шарӀано елла цхьа бехказлонца хьо Ӏаш вацахь. ХӀинца хьуна тӀе ваджиб хила тӀедогӀуш ду, сихха и хьайн дисина долу 10 де марханаш кхаба. ХӀинца ахь ца кхобуш хӀара мархи бутт а тӀебаийтахь, баханчу мархи баттах дисина марханаш, ахь хӀара мархи бутт тӀебаийтахь уьш ца кхобуша, хӀинца хьуна цунах къа а язъеш, мелхо а цхьаболчу Ӏелимнаха, хӀинца и мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, хьо и марханаш тӀекхаба дезаш ву, и шен хенахь ца кхабар кхин а тӀе гӀуда а дужу хьуна аьлла цхьаболчу Ӏелимнаха, цунаха ахь и тӀаьхьа дисийтарна аьлла, волий дерг уьш тӀекхаьбчхьана волуш далахьа а, амма цхьаболчу Ӏелимнаха оццул даздинера иза. Вуьшта аьлча, иза а бар, цуьнах билгал долар вайна, и шар яр иза цу мархи баттан кечаман бутт, ШаӀбан бутт хилар. Кхин дика аьлча, мархи баттан кечам ма вай тохара а ма-дийццара, салафаш, хьалха дӀабахана болчу дика наха мархи бутт тӀе а балале, ялх бутт хьалха дуьйна бора, ялх бутт хьалха дуьйна шайн дахарша цу мархи баттах терра долуш болу салафаша, и мархи бутт тӀе а балале, ялх бутт хьалха дуьйна бора цара мархи баттан кечам. Амма и кечам база висинчун, цунаха и хан шех дӀатиллинчун, тӀаьххьара йолу хан, тӀаьххьара когаш хьакха цуьнан йисина йолу хан, Раджаб бутт, ШаӀбан бутт бар. И Раджаб бутт а дӀабели, хӀинца хьо гуттар а ахь маӀарш ца тохахь, гуттар а чӀогӀа хьо биар а хӀоьттина, ца хьовзахь хьо, хьо вуьсур волуш, цу мархи батта беркатах хьо тӀаьхьа вуьсур волуш, и мархи бутта шен беркатца хьоьх, хьуна цунах дакъа ца кхочуш, хьуна тӀех оьккхур болуш, хӀинца а ахь кечам ца бахь, хӀинца а хьо кху баттахь а хьо ца хилахь, хьайн ойланца, хьайн Ӏамалца, хьайн дегӀаца, хьайн гайнаца, хьайн къиношца кийча хьо ца хилахь цу АллахӀан, цу АллахӀа хьайна дина долчу совгӀатан, доуьйтуш долчу деза доккха совгӀат мархи баттан хьо кечлуш, цуьнан тӀеоьрзуш, хьо хӀокху баттахь а ца хилахь. Хаа ду хьуна билггал хьо тӀаккха тӀаьхьависина вуй. Хаа ду хьуна хьо билггала, хаа ду хьуна хьан меттиг билггала цу мархи баттахьа хастаме йолчех хьан меттиг хир яций. Хьо валлур ваций цу мархи батта чохь чекха, хьайн яккхий йолчу ойланашца, я хьайн хаза болчу лаамашца хьо чекхваллур ваций, хьо дӀавахалур ваций, кечам ахь бина бацахь, и кечам ахь мархи бутт тӀе а балале бан безаш болу, и кечам бан хьуна тӀаьххьара йисина йолу хан, тӀаьххьарлера бутт бара хӀара. Аца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийначуха, Ӏаишат шен тӀекхобуш хилла долчу марханеха, аса дерригенаха вайна схьабилгал долуш дерг, вай цунах пайда эца безаш дерг, цу мархи баттан кечам муха беш хилла цара, и мархи, вай мархи бутт санна, шайн дерриге дахарш мелхо а, вай мархи баттала а иттуза, иттуза, бӀаьвза шайн дахарш дика хилла болчу наха, и мархи буттана кечам муха беш хилла цара, ма дика евзаш хилла царна цу мархи батта меттиг, ма дика вевзаш хилла царна и мархи бутт бохуш волу хьаша, ма веза хьаша, ма дика бутт бара и мархи бутт, амма цунна хьакъ ца хаьа, цунна хьакъ ца хаьа, цу АллахӀа къастийна болчу нахана а бен, цунна хьакъ ца девза, я цунна хьакъ дӀадала а ца гӀерта, АллахӀа шайна дика яздинарш а бен, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна цу тайпа долу маьӀнаша билгала а ма дарра. И мархи бутт, цундела вай цуьнан, цу мархи баттан кечам хила безаш, цу мархи баттан вай тӀедерза дезаш, цу мархи баттан вай шовкъе долуш, вай хьежа дезаш, вай нийяташца а цхьаьна цу мархи баттан чӀагӀделла вай хила дезаш болу бутт бу тахана карабеана болу ШаӀбан бутт. АллахӀа кхача дойла вай цу мархи батте, и мархи баттахь АллахӀа дойла вай ирсе дина, ялсаманица кхаъ баьккхина, цу ялсаман чугӀун долчех АллахӀа дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ТӀаккха цул тӀаьхьа кху ШаӀбан баттахь вайна хезар долу цхьадолу суннатехь доцучух дерг аьлча, ШаӀбан бутт юккъе бахар, цуьнан дозалла дуьйцуш даьхкина цхьацца хьадисаш. И хьадисаш цхьаболчу Ӏелимнаха бух болуш лаьрра, кхиболчара бух боцуш лаьрра къовсаме ду. Волий дерг и хьадисаш дерриге бух боцуш хилар ду, цундела ШаӀбан юккъе бахана буьйса, иза еза буьйса аьлла къастийна хӀума а дац цу хьокъехь бух болуш. ХӀара кхин чӀогӀа лазаме а дац, и бух болуш ду аьлла тӀетевжинчаьрца кхин цара лелош дерг вай бидӀате лара а хӀума а дац. Амма бидӀате лара суннатехь нийса доцург цхьа алсам вайна хезар дерг, дукха вайна юкъахь лелаш хуьлуш лелар дерг, иза и ШаӀбан бутт юккъе бахана буьйсан дозалла дийцар совнах, цу буьйсанна еш йолчу Ӏамалийн дозаллаш. И буьйса денъяр, цуьнан хьалхара де кхабар, цу буьйсанна деш долу тахӀажжудаш, суннаташ, сагӀа далар, я цу буьйсанна бусулба нах маьждигаш чохь вовшахкхеташ Ӏибадатца и буьйса денъяр, иштта цу тайпа вайна хезар долу и дерриге а, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цхьана а асхьаба цкъа а лелийна доцург ду. И дерриге а цундела бидӀатах ду, нийса доцучех а ду. Ша буьйса еза хилар, и мархий ШаӀбан беттан юккъе боьду буьйса еза хилар аьлча, цу хьокъехь дерг къовсаме далахь а, иза мелла а тидаме эца хӀума далахь а, амма и буьйса къастаяр цхьа кхечунал а, кхечу буьйсанал а, цхьана Ӏибадатца, муьлхха а кепара Ӏибадат, марханца хуьлийла и, ламазца хуьлийла и, буьйса денъярца хуьлийла и, сагӀанца хуьлийла иза, Дела хьехорца хуьлийла иза, башхалла яц, муьлхха а Ӏамалца и къастаяр, и цу тайпа дерг элчано лелийна дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу хьокъехь бух болуш цхьа а хӀума дац. Ду цхьацца хьадисаш, пайхамарна тӀекхоьллина долу харц хьадисаш. Пайхамарна тӀекхоьллина долу, цунна тӀейийцина йолу харцонах долу цхьацца хьадисаш. Амма бух болуш и буьйса Ӏибадатца, цхьа хӀокху Ӏибадатца аьлла къастош деана цхьа а хӀума а дац. Цундела ШаӀбан бутт ша беза бутт балахь а, еза хан и ялахь а, Ӏамалш Далла тӀе хьуш болу бутт и балахь а, нах гӀопал хуьлуш болу бутт и балахь а, хьо тӀаккха гӀопал хила а ца везаш цу бутт чохь. Иштта марханаш кхабарца хьо кийча хила везаш, ахь кечам бан безаш, кхин йолу Ӏамалшца ахь кечам бан безаш болу бутт и балахь а, далахь а, и ШаӀбан бутт юккъе яхана буьйса аьлла и къастаяр, муьлхха а Ӏибадатца и къастаяр, иза цхьа а бух боцуш дерг ду, суннатехь элчано я цхьана а асхьабо цу хьокъехь хӀума лелийна доцург ду. Уггар хьалха динарг а, уггар хьалха динарг а и буьйса маьждиг чохь вовшахкхетарца, и буьйсанна Ӏибадатца и къастийнарг а табиӀинашах ву, кхин хьалхара ван а вац. Асхьабашна юкъахь цхьаммо лелийна а дац. ТӀаккха табиӀи вайна и сийлахь валахь, вайна и уьш беза хиллехь а, амма гӀалат вала йиш йолуш ву, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан асхьабаша и дика хиллехь, и лело дезаш хиллехь, цара дитина хир дацара, лела ца деш дитина хир дацара, я вайна билгал ца доккхуш дитина хир дацара. Цундела и цу тайпа, цу гонахьа вайна хезар дерг а и дерриге бух боцург ду. АллахӀа цу мархи баттан кийча долчех, и кечам бинчех дойла вай. АллахӀа цу мархи батте кхача а дойла вай. И мархи батт довза ма-деза хьакъ девзина, дала ма-деза цуьнан хьакъ дӀалун долчех дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.